tahaks näha sellist Kuressaaret, kus oleks sära inimestel silmis ja energiat ja visiooni ka tulevikuks. Et minu meelest on tegu Eesti kõige lahedama, kõige mõnusama linnaga ja kohaga, aga vesi on natukene seisma jäänud, et sellist uut tuult ja särtsu ja sära silmadesse. Et me ei pea siin ainult tegelema linnas teede lappimise ja katuste parandamisega, vaid peame vaatama natukene kaugemale. Et Kuressaarde kui linna peaks tooma ettevõtteid, töökohti. Kuidas seda teha? Ma olen 5 keelt selgeks õppinud mitte nii sama nalja pärast, vaid selleks, et ka seda kasutada linna arendamiseks. Käia ise kohal proaktiivselt müüa linna kui investeerimiskeskkonda. Ja selle tulemusena, ma arvan, ka üldine linna eluolu paraneb väga tugevalt. Noortel ei ole enam põhjust minna ära mandrile, noortel ei ole põhjust ka võib-olla siis tulevikus ära minna Soome, Rootsi ja kaugematesse kohtadesse eluks ajaks. Las käivad õpivad, aga tulgu siis tagasi. Mina usun, et sotsiaaldemokraatidel on sära silmis teotahet, on karismat, sellist visiooni, on ja natukene seda seisvat vett tuleb Kuressaares käima lüüa ja mina leian, et sotsiaaldemokraadid pakuvad selleks praegu kindlasti kõige paremat ja tugevamat alternatiivi.